hoódde, "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor bálai goró báiyain. Maa bafottú aró boro neemot ar kiyé nái. Allar nobittú aái fus gorédde, "ما حق الوالدين على ولدهما؟" Ya Rosulallah, maa bafore añárattún ki bálai gorá foredde, maa bafor hók ki? Maa bafore añára somman gorónor duara laf ki óibo? Allar nobi lamba cúra honó hotá no hoó, baiththár maze uggwá cobdo, "هما جنتك ونارك." Maa baf góror maze tákon mani, zodi duní zon táke de óile mone goríba de dui sailla baca uçíyo, bari yíanor maze Allah diyan jonnotor bebosta gorí diye, alhamdulillah. Emne dui sailla baca, kintu maa baf duní zon tákile jonnot hoón asé bútore? Uggwá ekzon tákile ga? Dui zon tákile duní zonor somman goró, ekzon táke de óile duní zonor somman ekzonore goró. Alhamdulillah, na. "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما." Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala añí onore maa bafor hédmot goríballa hoódde hon obostár maze soóya. Kiyá? Maa bafe zodi 40 bosór ói baade yó zodi ham gorí fare de ói, e maa baf fuain cuainor hañsé muhtaj no. Óne honódin 50 bosór baade yó zodi maa bafottún zodi cókti táke de ói, maa bafottún zodi komota táke de ói, ortát bafe zodi zal mari fare de ói, ruwa ruwi fare de ói, salor maze thoin mari fare de ói, endilla cókti táke ónor fore yó, fua zodi kuthi futhi óile yó, fuar hañsé baf honódin muhtaj óibo né? No óibo. Muhtaj ówa fore hoótte, lalon falon goitte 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 fuare biya goráiye, maiyare biya diye, temon obostár maze sóri giyói, nizottún bol rokto homi giyói. Temon obostár maze sóiya honíkka no tái. E obostár maze Allah dák dedde, "إما يبلغن عندك الكبر." Zettót maze maa baf bura ói zaiboi, ze obostár maze dóitto dóri no táibo. Fuain suain beggún biya cádi gorí felaibó, nizor rot bolo beggún céc ói zaiboi, ó báiyain. Somoi yíanot aste aste Allah dák dedde, ó murubbi ól, juwan ól, ó báiyain, aste aste maa bafor fa dóri dóri nizor zibon gán céc goríballa cesta goró. Duniyat kessú no tái faribó de, moronor fore jonnot táni bela firi dibo, alhamdulillah. Har hédmot gorónor duara? Hare manob, añára fottí din fúni de. Musa aláihis salatu wassalame Allattún fus goijjé, "Malik, kiyamotor moidanot añár sáte jonnotot zaibo de hono manúic asé né?" Allah hoódde, "Musa, ekzon manúic asé, omuk zagar maze íba hosai, goru zoraiyóre besi dibar ki hoó? E hosai uggwá tuáñr fuare jonnotot zaibo." Musa aláihis salatu wassalam guccá ola manúic to, "Añár fuare jonnotot zaile hosai faiyé de na to?" Allah hoódde, "Hosai faiyé ki faiyé? Tuñí yíanor maze bordac goró na, durot táko na." Musa aláihis salatu wassalam hoódde, "Hosai to faiyóm, thík asé, kintu hosai íba añár fuare jonnotot zadde, íbar bútore ki gun asé de, yían ekká añáttu saá foribo, hoçé, íbar bari hoçé, maa hoçé, íba táke de hoçé, añáre dahái de." Allah hoódde, "Tóile toratori za, omuk zagar maze, omuk bazarot asé íba." Musa aláihis salatu wassalam aste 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 zaiyóre foóñice de manúic íbar dorbarot. Manúic íba bazaror maze ki beser? Gusto beser. Musa aláihis salatu wassalamore manúic íba yó no sine. Manúic íbar samne zaiyóre salam diye, "Ó bái, ken asó?" "Bála así." "Toi añí bout durottún aiyí de ó bái, ekzon uzur manúic, añáre ekkíni gorí onor barir maze mehemandári goríbar cúzuk asé ki na?" Manúic íba sábabik hoódde, "Uzur, osubida nai, añár barir maze one meheman óit fariban." Kintu íba hoó, gussainnár samne asé íba hoó. Íba sine no hoó? Musa aláihis salatu wassalame asóle ki meheman óibolla giyé de naki íbar bicóy ham saibolla giyé de? Íba gufoniyo ki amol goré de? Íba engori Allar dorbarot mokbul ónor haron ki? E jinis yián saibolla giyé diya. Musa aláihis salatu wassalame hoódde, "Ó bái, osubida nai, añí onor barir maze meheman óibolla de, tuáñra ciyón yó de kobul goijjón zai." E hotá hoi aste gorí bóle gusto asto besi. Gustor bútore ótun holiza moliza ziín asé, ín ore ek kinare bóle uggwá peket gorí raikké di. Abar meheman uggwá zettó aiccé óiwa, meheman íballa hodún sábabik 67 te gusto bese de, guddu, añddi de gusto miyai re, kintu gusto hodún. Huzur hoó de aiyón zaigói. E hoi niyé, gussainnár barir maze niyé. Fúañti honnán asé bái? Musa aláihis salatu wassalam. Barit zaiyóre huzur hoó de, one yót boiyón niya, añí ekká fak górot dhúki. Kintu Musa aláihis salatu wassalame zeçé zok na keno manúic íba fisone sári no de. Ki goré de, hon amolor duara eddur uore gilgói. Cúdu yián saibolla baire dua. Musa aláihis salatu wassalame hoó de, "Ói, ó bondú, one ziyán mone hoó yián gorón, añí yót boiyí." Saá de manúic íba zettó fak górot dhúke, Musa aláihis salatu wassalam fise fise zaiyóre fak górot giyé, íba hoi no fare. Íba cúndor gorí holiza buniya ziín, holiza moliza ziín accíl uwa, ín aste gorí uggwá gura mikká dekcír maze randa goijjé de. Ín Musa aláihis salatu wassalam to yá loito fara nai huzur. Ar hodún ziín loiyé uwa, ín enne toitta, subhanallah gorí gorí rani félaiye. Musa aláihis salatu wassalam ín beggún sai, añí giyói nizor estanor maze ziyót buwá gorá dile yót aiyóre boicé goi. Manúic íba bóle ziín holiza búinne de asé uwa. E holiza búna ín bóle cúndor gorí peket íba loiyóre dekcé íba loi, aste gorí emon góror maze dhúki. Musa aláihis salatu wassalam sai dekí, saáte manúic íba gusto loiyóre bañdha táiyer bóli héyal goijjé, asóle bañdha táiyer to noó. Giyói de ar uggwá rumot. Musa aláihis salatu wassalam hoó de gusto ín to hoóit tákil, ítara ekká añí tuwai sai. En hoi rumor hañsar maze saiyóre, sai de keén goríya. Deké de rumor bútore uggwá bura maiyafua. Ei ze goto haliya félai di dilla uggwá bura maiyafua bái. En cúndor gorí neçe aijjé de, endilla murubbi ói giyói de, endilla boc ói giyói de, Musa aláihis salatu wassalam ot ekká boc beci faito. 1200 foijjonto Musa aláihis salatu wassalamor koume ki faito? Boc faito. 1200 foijjonto boc fai ekzon murubbi hárar maze neçe dekké. Kintu háñçor neçi táikkere za, háñçor maze za beksít bicái dil, eçe fesra fehana gorí ore ekebare furai félaiye. Fua aste gorí dhukki dhukki ore dekci ó ek sáre eçi. Zedún hoor fesra fehana gorí borbad diye, hín biyaggún bori ore loi ek kinare aijje. Mare cúndor gorí ore gusól asól gorai, cúndor gorí háñçot lamaiyore bua gorai. Ín sai táikke de hone? Ó bái, ín ibrot hásil goríballa, ibrot hásil goríballa ek itihas. Nobi Muhammador ummot ólore zanai diye de, kéyal gorí soiya. Musa alaihissalatu wassalam hoódde, manúic íba kiyólla bura maiyafuwa uggware engori hédmot goittó lage, íba hon, íba hon, ekka sai. Musa alaihissalatu wassalam sai táikke, íba cúndor gorí bua gorai, gusól asól gorai. Aste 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 bóle decci íba aní, untu holizagín nelai. E zomanar maze ruti háito de, rutire cúndor gorí bori, holizagín bútore di, mar galar maze diyore, mare saba cúru gorí diye. En obostát maye fuare tani aní bukot uzaili. Ma, fua zeto boro ók na keno, mar samne fua boro né sóro? Maye bukot uzaili hoódde, matár uttú nise asíle hoódde, "Ó Allah, one ma babar dua nizor fuain suaindolla zodi gore de óile, laisa bainahu wa bainallahi hijab." Onodde e ma bafor mazkane hono forda no táke hon dua. Añí ar fuallai barbar ekkán dua gorí de, ar kessú dua no gorí Allah. Añí jahannamot zoli zaiyum, osubida nai. Duniyar pitibir maze hosto faile faiyum, osubida nai. Kintu ekkán barbar onor dorbaror maze añí dua gorí aiyí de sara zibon, 1 bosór noi, 2 bosór noi, 10 bosór noi. Adi añí 1200 bosór foijjonto e fuallai añí dua gorát así de ekkán hotá. Kebol matro ekkán dua yián óilde malik, e zomanar maze uggwá nobi uiththé buli hoór, ze nobir nam Musa, e Musare to añáttu dekíbar mouka no óiye malik, ar fuaye sine ki no sine yián to hoi no fari. Añí onor dorbaror maze foriyad gorí de, fua íba amar en hédmot gore de, en hédmot gore de Allah. Añí hono dóronor bodola dibar surot nai, onor dorbarot ekkán prarthona gorí de. Ar fua moronor fuare fuare Allah, Musar fuare ekka jonnotor maze fobesh goraiyo, alhamdulillah. E hotá hoite tuáñra maye dua goijjé, fuaye hoódde, "Ammá, e hotá ín kiyá no hoiyón sai one? Ín ki hon fola hoban? Hoçé Musa, hoçé añí, hoçé one, one dua gorát tákon ni, kintu ín añár kualar maze honodin no zotó. One ín ki hon, hána háilon sai?" E hotá hoi mare abar hána cúndor gorí galar maze diyore hána hába cúru gorí diye. Kintu maye hoódde, "Ó fut, tuñí biccác no goille no gorí fariba de. Kintu añáttu zana asé de, maye ziyán dua gore, dua yián Allar dorbaror maze oboicco kobul óibo de, añáttu zana asé, ó fut. Añí foli óit fari, añí nabang óit fari, añí ekzon hosara óit fari, bura manúic óit fari, añí zeto durbol, zeto komzur óit fari na keno, kintu no fut, mone goriba de añí tuáñr befare ma, maye fuallai dua gorile Allah forda sára kobul gore. Añí sara zibon moron foijjonto Allar dorbarot dua gorát tákiyum. Allah subhanahu wa taala zene moronor fore tuáñre Musar fuare ekka jonnotor maze dhukai de, alhamdulillah." Maye yián hoór táikke fuaye hoódde, "Ín no hoiyón, bad don, ín honodin ar kualar maze no dhuke, hoçé Musa, hoçé añí." E hotá hoónor sáte sáte Musa alaihissalatu wassalam aste gorí dorozagán kúliyore foóñiccé barir maze. Barir bútore dhukiyore fuatte mar mazkane boi giyói. Mare hoódde, "Dadi, one ekka Allah dua goron, añáre to one no sinto laiggón." Hoódde, "Na, onore to añí no sini, onore to horiyar uzur nan lager, hon mosjidor imam sáb nan lager. One ekka sakki táikko, to ma zubanottú aiyé de hon nan zoiya. One ekka sakki táikko, ekzon alemor samne añí malikor dorbaror maze dua gorí de, onore sakki rakí de, Allah, e fuaware ekka moronor fore Musa nobir fuare ekka jonnotot dibolla ekka one sakki táikko." Har samne hoódde? Musa alaihissalatu wassalame hotá yián fúnonor sáte sáte fuaye fúinne bar, uzur de hon ín ki hobar bar, e hotágan añí no hoibolla mana gorí, maye kintu fuato táke, fuato táke. Musa alaihissalatu wassalam sókottún faní ana cúru gorí de félaiye, hana arambo gorí de félaiye. Somoi yiánot hoódde, "Tuñíyo no matiyo, oneyo no matiyo. Musa nobire one honodin deikkón né?" Maye hoódde, "Honodin no dekí." Fuaye hoódde, "Añíyo to no dekí. Kintu e zomanar maze uggwá Musa nobi duniyar maze asé de yián añí fúinni. E hotálla nobi ókkol Allah honodin jahannam no dibo, jonnot to oboicco taralla wajib, moronor sáte sáte jonnotot zaiboi. Tóile fua íballa añí Allar dorbaror maze kessú no sai, ze harone fuaware ekka Allah jonnotot di fare. E hotálla Allar dorbaror maze ekkán sai de, Musar fuare ekka hoçé di fare ba." E hotá tuáñra maye abar hoór, Musa alaihissalatu wassalam hoódde, "One ekka dua no goijjón ni?" Musa alaihissalatu wassalamor fuare jonnotot zaibo de yián one dua hoótte goijjílan, e somot Allaye kobul gorí félaiye, subhanallah. حکم مولا سے میری باپ ہو گئی ہم سے جدا، حکم مولا سے میری باپ ہو گئی ہم سے جدا، نیکیوں سے تو بدل دے لغزش باپ در خدا۔ Ó báiyain, ma baf zodi no táke de ói, ma bafolla dua gorát táko. Zodi duniyait táke de ói, ma bafottú boro neemot ar kessú nai, tiya foicá no tákile no tákgoi. Ma bafor samne aiyóre muk gali gali añci do, ma baf loiyóre foramorco goró. Ma bafore maze maiddome 1 kili 2 kili fan ani do, ek bira dui bira fan ani do, 50 tiya 100 tiya suwari ani do, maze maiddome ekka ocud lage de ín ani do. Ide forikká zura zuta ani do, ekkán lungi ani do, ekkán tami ani do, ekkán sari ani do. Ma ín loi loiyóre Allar dorbarot sókor faní zari zariyóre fuar matár uttún dóri dóri handibo de, Malik. Fua zibá añár lá ekkán tami ainniya, ekkán cari ainniya. Fua ibár lá onor dorbaror maze kessú no sar, moron foijjonto fua ibár ekkán sofolotár bebosta gorí de, alhamdulillah. Dua goríbo ki no goríbo? Mar mon faite, bafor mon faite. Hola kiyá horos óibo hon se? 500 tiya horos goron. 1000 tiya horos goron. Ma bafor mon faite. Ar hono beci laibo no? No laibo. Aste gorí 1 kezi apel ainno, mar átor maze diyon ammu. Iín ekká one añár samne bobi hon se ya. E hotá hoi zodi mare diyon de ói, ma kúci ekká ekká óibo né beci óibo boi? Ó Allah. Yar fore maye hoó de, "Thík asé, tui ainno, añí kúci óilam." E hotá hoi fuar samne, fuaye deké fán gula uggúa háibo. Kiyá fuattún kúci lage fán, fua de tor maze aste gorí bair ói zaibo, nati duwa tinna asé de, tará fottí gorí daki. Cúndor gorí dadiye, naniye, samne fua garai, kuli kuli ore cúndor gorí ere ere hare habaibo. Habaibo de nati ore, ani diyon de mare, habaibo de onor fuaindore, ibar nam ki, ma nane. Endilla ma, e baf zodi añí onor barir maze táke, baiyain, añdá ók, hana ók, leng ók, mazur ók, zeto hosara gorok na keno, zeto ocúk ók na keno, baiyain, forikká goijjé de endilla héyal goro. 1 bosór zodi hédmot gorí faijjon de, 2 bosór zodi hédmot gorí faijjon de, monot goríban de, moronor sáte sáte jonnottán firi ói zaibo, alhamdulillah. Jonnot faibolla zodi mone hoó, e ma bafor hédmot goro. Fariba né, incállah? Etolla Allah ki hoór, "وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما", ekzon tákok ba duizon tákok, ma bafor hédmot gora fore de hoótte zodi ofarok ói zagói, komzur ói zagói, tiya foicá no táke, temon obostár maze ma bafor hédmot gora, ai ai fusár goriba, onottún hono daktor dahá foribo né, onottún hono uggúa selen bora forer né, onottún tension lager né, onottún ocánti lager né, e hotá hoiyóre ma baf loiyóre dahá sakkat goro. Zedin mara zaibo edin no, hodún fuain asé de zedin mara zai, edin báiye zodi fon gore, "Ó bái, one hoçé asón? Ammuttu obosta beci hóraf lager." Emne duanottún 200-400 tiyar gula loibo, ar 500 tiyar nasta usta loibo, ar 1000 tiyar mallai hadiya fottor loi, 1000-3000 tiya horos gori mittur cómor maze aiyóre foóñse goi. Yá maye tamarer, yá ma mori zargoi, yá baf mori zargoi. Temon obostár maze 2000 tiyar nasta usta ainne, 4000-5000 tiyar ani fore fele. Accá, onor nasta in yá aniyóre hono laf óibo no hon? Badcá sábor dorbarot ekzon bhikkuk giyé. Badcá sábore hoódde, "Badcá sáb, আমাকে একটু ভিক্ষা দেন। 500 টাকা দেন বা 1000 টাকা দেন।" Yá badcá sábe hána hár. Badcá sábe hoódde, "Bhikkuk ibáre ki ontu bair gorí de sai?" Bhikkuke hoódde, "Ó sar, bair gorí diya no foribo, añí bair ói zaiyum goi. Kintu añí ekkán onor dorbaror maze procno gorí faijjum né?" Badcá sábe hoódde, "Gorí faribi, ocubida ki asé?" Bhikkuke hoódde, "Badcá sáb, emon obosta zodi añí yór maze mara zai, one añáre keén goríban?" Badcá sábe hoódde, "Tuñí zodi eddúrot mara giyó de óile, tóile tuáñre añí cúndor gorí gusól asól gorai, ekzon musolman asé de tuáñre añí kofon foraiyóre dofonor bebosta goijjum. Ó sar, kofonot de, dofonot de, gusolor maze sabon tabone hodún tiya horos óibo?" Hoódde, "Onumanik dóron na, 4000." Hoódde, "4000 tiya añí moronor fore añár mora córilor maze donottú aró duniyar maze háyate bazi así de obosta zodi 4000 tiya no di, 2000 tiya don, badcá sáb mone goríban de, pithibi yián añí bukor maze foóñsaile íban kúci no óiyon né?" Moronor fore kiyólla ma bafolla hédmot goittám, moronor obostár maze kiyólla ma bafolla 4000 tiya gula aniyóre, apel aniyóre, hadiya aniyóre, ma baf loiyóre hédmot goittám. Ó báiyain, aijjó zibito asé, ocúkor obostár maze mar hóbor lo, bafor hóbor lo, boro báiyor hóbor lo, boro bóinor hóbor lo, tarar hóbor loiyóre tarare 2-4-5000 tiya don, tarare 2-4-10000 goi tiya don, ekkán longir bebosta goron, ek zura zutar bebosta goron, ekkán urunar bebosta goron. Tara ín faiyóre onolla Allar dorbaror maze keéngorí dua goríbo hoi faron né? Ziín dua goríbo, mone goríban de ín onolla etem bom goríbo de, alhamdulillah. Allar dorbar ín ki bonibo de? Etem bom. Direct Allar dorbarot kobul ói zaibo. E hotálla añí onottún duniyar maze zodi ma baf táke, ó báiyain, ma bafor hédmot goríbolla, ma bafor somman goríbolla, ma bafor bálobacá dibolla, añára fottí ekzon toiyar táki faijjum né, incállah? Ki óiye de rati aiya, duniyar pitibir zedún musolman asé, beggúnor guná Allah kóma goríbo. Kintu kóma no goríbo de har hoi faron na? Há. Ma bafor naformani goróya. Ma bafor naformani goróya zodi ekzon alem ó, ekzon haji ó, ekzon muhaddes ó, ekzon boro Allar kutub zodi Allar auliya, Allar zodi abdal ói tákiyo, manúic íba jonnotot zaite baza ói zaibo, ói hal loi beyadobi gorónor dara. Allama Zamakhshari rahmatullahi alaihi ekzon beci boro imam, nohur imam, nohu sára Kuran buzit no fare. Endilla Kuran buze de elom olor ekzon imam, zibar nam Allama Zamakhshari rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Allah jonnotor faisala gorí douk, amin hoó. Allama Zamakhshari rahmatullahi alaihi zibone hayator maze théng ekkán banga accíl. Ek din na kelas gora de obostát ekzon satro fus gorer de, "Huzur, onor thénggan banga kiyólla?" Huzure hoódde, "Toré ín fus goittó hoiyé hone uçó? Añár théng banga kiyólla, tuttú fus gora foribó na?" "Há huzur, beggún gom, beggún cúndor cúndor añáre, one leng mari mari añçile huzur añáttu fet fure de asóle. Asóle fua íbattú fet fure de fusár gorer diya." Huzure hotá yián dókot hoi felaiyé de, kiyá hoi faron né? Huzurottú bóle beggún fus goillé gom lai, théng kiyá leng? One kiyá leng, one kiyá mazur? E hotá fus goille uzur mal gorom ói zagói, uzurottú ekkán hotá córo no. E hotá loi, e hotágan honikiyóre hoibálla uzure cúzuk no de. Uzure hoódde, tui zettót maze fusár goijjós, hoódde uçá tui añáre bout boro zibonor itihasor ekkán gótona añáre monot gorí diyós. E hotágan tui fus gorónor dara añáttun ekkán dilor maze beci hoctó aigiyói, yián ki hoi faron né? Añí córo hale, 8-10 bosór obostár maze añí zettót hefzahánor maze forir, madrasar maze forir, madrasat fore de dui tin jomat fore de, ítara ekka ekka birir barir mikká goruwa. Temon obostár maze hoódde añí uggwá faik dóijjilam, gura mikká uggwá bulbulir moto uggwá faik dóijjilam diriya. Faik ibar théngor maze ekkán rosir matát namai di, ar ekkán rosir matát na ar átor maze raikki. 2-4-5 fut, 10 fut anik dure diyóre faik ibare ura arombó gorí di. Añáttun mone hoile tare tani loi aní. En en gorí gorí kelaidde obostát maye hontú aicce, añí saidde deki félaiye. Maye hoódde, tottú ar honó ham nái, faik ibar théngor maze kiyólla rosi baindó de? En hoiyóre hoódde maye añáre uggwá ki diye, dhok diye. Abar zaibar somot maye añáre hoiló de, "Ó fut, toré añí mana gorí de, faikor thénganottú rosigán ekka ki gorí féla." Kiyá? Théng báñgi dibi thanonor dara. E hotá zettót maze hoiye, fuaye ar ma dhúke fán barir maze, faik ibare tana-tani no gore, zettót maze barir maze dhúke ói, abar faik loiyóre ki gorer? Kelar. Kelaite, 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 faik iba saádde uriyóre uggwá gasór dhelar maze boiccé. Saádde átor maze ziyán rosir matát accíl, yíano cutki giyói. Cutki giyói de sá, kintu fol maille ki gorí faribó? Loi faribó, beci boro no zai faribó. Ehón ite ekbar, duibar, tinbar fol mari, sairbar ma fol mariyóre ki gorí félaiye? Dóri rosi de than maite motor faikor théng yián ki ói giyói? Báñgi giyói. Báñgi zonor sáte sáte maye barittún neille, deké de faik iba théng báñgi giyói de yíanolla uzor der. Maye hoódde, "Ó fut, keén óiye?" En hoi ebar nize mari de kila mai. Abar fusár goijje, ebar añí no dahái de lagi. Temon obostár maze maye aái de tór maze faikor théng báñgi giyói de yían dekí. Maye kúb hoctó gorí ar ekka sai sai hoódde, "Ó Zemokcori, toré añí fottóm ekbar mana goijjílam, faikor théngottún ki kúli félaibolla, rosi kúli félaibolla. Tui zettót maze añár hotá no mani, faik ibá loi kelai kelai adiya faikor théng báñgi félaiyós. Añí mone gorí de honó toré añí bodduwa dite no, fut, añár dile dile yían baza giyói de, moribar age age Allah toré endilla théng sára banaibó fán bála lage." E hotá añár maye ekbar zibone háyator maze 10 bosór ne 12 bosór lekáfora gorí de obostár maze añáre hoil de. Alem óibar age age, 2-3 bosór age age, ek din na gari loi aiyé de obostá. Añárar garigan Birosur gurar maze accident óiye, bondú bandób beggún accident óiye, thík asé, kintu tará cikitsa gorí bála ói giyói. Kintu na, Zemokcorir uore Allar emon gozob foijjé de, emon gozob foijjé de, añár théngor uore garir sakkai foriyóre ekbare théng yián fici giyói, fici giyói de giyói. Théng yián háribolla foijjonto añáttu lak lak tiañ dhaktorore diya foijjé, kensar añáre akranto goijjé de. Théng háriyóre Allah añáre eddur foijjonto zibito raikké de yián Allar hañsé lak lak cúkuriya. Théng háribolla foijjonto añáttu lak lak tiañ hóros ói giyói, mar bodduar harone adiya añáttun bánga théng borotar leng mari mari, lenga Zemokcori hísabe duniyar pitibir maze foricoy ówa foijjé. Asóle ki mar naformani goijjé de na? Noó. Mar naformani no goríya, kintu mar zubanottún hotát uggwá cobdo bair ói giyé de, gulittún zodi hotát maze zodi, ostorottún zodi hotát maze guli bair ói zagói de, no marile, guli ibá de ziyót foriya maze sindibo ki no sindibo? Ma bafor hotá ino báiyain, gulittú aró beci marattok, ziyót kiyá zaibo zuk, Allar dorbar maze forda sára kobul óibo ki no óibo? Bála ók ba hóraf ók, maye zodi bodduwa goijjé de ói, tui taral fori mori zoi. Ek din ne ek din mar bodduwa yián emon laga lagibo de, moribar age age oboicco manúic ibattún beizzoti osommanit asé, duniya yiánottún bidai loi za foribo. E hotálla ma baf zodi añí ore duizon fai ba ekzon fai, dini zon tákile to nurun ala nur. Zodi honodin no mati táki de ói, 1 mac 2 mac foijjonto ma baf loi zodi somporko no gorí de ói, ma bafor hóbor no gorí de ói, ehón ratiya zaiyóre ma baf hoçé asé nai, ó báiyain, ma baf loi hóbor rakiyum. Mar yó zaiyóre zodi hoi, bafor yó zaiyóre zodi hoi, "Abbu, etún iman buzi no fari añí, onor loi no mati, onor loi hosto di, onore bura ara hotábatta hoiyi, Allar waste ekka one añáre koma gorí don." Nizor bondú bandóbttún koma saite fañs bar 10 bar sa fore, bondú bandóbttún koma saite dhalal lage. Zodi ma bafottún koma saibolla mone hoó, mori zai, fa duibar dóribar sáñte sáñte maye koma gorí dibo ki no dibo? Kiyá? Añí onor jonnottan har théngot mice. Illa go cobdo onora no fúnon? Añí onor jonnotot zaiyum de, ma baf zodi razi táke. Rizar Robbi fi rizal walid. Allar nobi formadde, Allare zodi razi goríballa mone hoó, tóile añí onottún razi gora foribo de hare? Ma bafore. Ma bafore. Zodi Allare naraz rakíballa mone hoó, ebadot no goríle Allah naraz no óibo. Ma baf loi biyadobi goille hone naraz óibo? Allah naraz óibo. Endilla murubbi ma baf. Boc ói giyé de báiyain, 60 bosór, 65 bosór, 70 bosór óiye de endilla ma baf nai? Somman goríyum né, incállah? Allah fottí gore ma bafore somman goríballa toufik dan gorouk, amin.